nu a hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang hpe hkap madat la nga ai, hkungga tsawra ai nu wa hpunau jinghpaw yawng, ngwipyaw sumsa, shinglu mu li lu ai nhtoi shani rai u ga ngu, magam gun ni yawng a malai kyu hpyi ya dat nngai law. Dai ni, December shata 1 ya laban shani re, Jinghpaw shata ginla ta praw 1 ya shani rai nga ai. Dai na lamang ni hta shawng nnan, ngwipyaw ai dinghku lamang hpe hkap madat la nna, de a hpang e, Wenyi n-gun mungga kadun online tara mungga lamang hte, buga ndau lamang, hpang jahtum, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya shawng nnan, Sara Yawhan Nhkrai Mung Hkrang shana ya na, ngwipyaw ai dinghku lamang hpe hkap madat la nga ga. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na ngwipyaw dinghku lamang hta gaw, laika ka sara Nila Shai ka tawn da ai, Madu jan madu wa, langai hte langai maren mara kanawn mazum ra ai ngu ai lam hte seng nna, kalang mi bai kam garan ya na nngai. Tsawra hkungga ai nu wa hpunau kunung hku kanu kawa ni e, anhte amyu shadang hte amyu shayi ngu ai ni gaw, kadai mung grau ai ngu n nga, maren mara bung ai ni rai nga ga ai. Anhte Madu Karai Kasang a shawng hta mung, maren mara bung ai sari hte bung ai manu nga ai ni hkrai rai nga ga ai re. Dai re ai majaw, kasa Pawlu gaw madu jan madu wa langai hte langai shada hkungga lara manu shadan nga ga nga nna tsun shadum da nga ai. Anhte madu jan madu wa shada da hkungga let e maren mara bung ai hku nna kanawn mazum ai a marang e, anhte kun dinghku mung grau nna pri nem nga pyaw simsa na sha rai nga ga ai. Grau nna shada chye na hkat ai lam jat wa na gaw teng sha rai nga ai. Ngai gaw ngai tsawra ai wa hte maren bung ai zawn, ngai tsawra ai wa mung, ngai hte maren bung ai ngu ai tengman ai lam hpe madu jan madu wa lahkawng yan galoi mung n malap ai sha dum nga ra na ga ai. Anhte amyu shadang hte amyu shayi ni gaw, gara wa mung sari sadang n nem ai zawn, grau nna mung n tsaw nga ga ai. Shinggyim masha byin ai lam hta mung maren sha rai nga ga ai re. Karai Kasang a kashu kasha byin ai lam hta mung maren sha rai nga ga ai. Laika ka sara langai gaw, Chyum laika hte lakap nna tsun da ai gaw, amyu shayi hpe amyu shadang la a garep nra kaw nna amyu shayi num hpe hpan da ai. Amyu shayi num hpe e amyu shadang la ni a baw kaw nna hpan da ai n re ai majaw, baw ntsa mara da na matu mung n re ai zawn, lagaw kaw na hpan da ai n re ai majaw, lagaw hte kabye da na matu mung n rai nga ai. La a garep nrang kaw na hpan da ai re ai majaw, maren mara kanawn mazum ra ai. Lahpa npu kaw na hpan da ai re ai majaw, makawp maga ra ai zawn, masin salum hte ni dik ai kaw na hpan da ai re ai majaw, tsawra ra ai nga nna tsun da nga ai. Tsun mayu ai gaw, num hte la maren mara re ngu ai, bung ai lam hpe tsun shadum ai lam rai nga ai. Anhte kun dinghku hta madu jan madu wa langai hte langai shada tsawra manu shadan hkungga lara ai lam gaw, awng dang ai kun dinghku byin na matu, tsaw kaba langai mi rai nga mali ai re. Tsawra ai nu wa hpunau ni, anhte madu jan madu wa ni gaw, langai a wang lu wang lang ahkaw ahkang hpe langai gaw, hkungga ya ra nga ga ai, makawp maga ya ra ai. Jet ai tsawra shawang myit hte tsawra chye ai ni gaw, tinang tsawra ai ni a prat hpe e gyit hkang ai lam n nga ai sha, wang lu wang lang simsa nga ai hpe mu mayu nga ga ai. Anhte madu jan madu wa lahkawng gaw sumla ni n rai nga ga ai majaw, tawn da ai shara hta nga, hkum shamu ngu ai masa hte kanawn mazum ai lam hpe n galaw yang gaw kaja nga ga ai. Anhte tinang tsawra ai wa gaw, bawnu myit nyan rawng ai, hkam sha chye ai hte, awm dawm ai lam hte gring dan ai, awm dawm ai lam hpe ra sharawng ai shinggyim masha langai rai nga ngu ai hpe e, anhte n mai malap da nga ga ai. Dai majaw, anhte madu jan madu wa ni gaw, langai a myit jasat hkam la ai lam hpe e, langai a baw de majoi mi n hkap la n mai ma ja, kayat bang ya ai lam hpe, anhte koi gam ra nga ga ai. Langai a myit sawn ai lam, hkam sha ai lam, myit jasat lam ni hpe hkungga ra nga ga ai. Chye na hkra mung anhte shakut ra nga ga ai. Tinang a kaja ai, tengman ai, myit jasat hkam la ai lam hpe chye na hkra sang lang dan yang gaw grau na kaja ai. Anhte u ni a shingra tara gaw, nbung ntsa, lamu ntsa e wang lu wang lang rai pyen hkawm nga ai hpe shanhte ra sharawng ma ai. Nga ni mung shanhte a shingra tara hte hka kata e hkawm kagat hkawm ai hpe shanhte grau nna ra nga ma ai. Anhte shinggyim masha ni a shingra tara a prat hta mung, wang lu wang lang, myit sawn sumru ai, dawdan ai, hku nna nga mayu ai hpe ra sharawng ai rai nga ga ai. Wang lu wang lang, awng dawm ai hpe ra sharawng ai, manu shadan ai ni gaw anhte shinggyim masha a kaba dik ai lam langai rai nga ga ai. Dai re ai majaw, langai a wang lu wang lang, awng dawm ai lam hpe e langai hku nna hkungga ai gaw, grau nna shinggyim masha jet ai ngu nna tsun mai nga ga ai. Anhte kun dinghku shawang kata hta mung, tinang tsawra ai wa a tengman ai wang lu wang lang hku nna hkam sha ai, hkam la lu ai lam hpe tinang kaw nna n hkungga ai rai yang, shi hpe tinang kaw nna kaja wa tsawra ai n rai nga ga ai. Anhte u numji ni hpe tsawra ai nga yang, dai u hpe e lawng kata hta bang da ai hte bung ai rai nga ai. Nga hpe tsawra ai nga yang, nga hpe e palin kata, gyep ai kata hta bang da ai hte bung nga ga ai. Tinang tsawra ai wa gaw u langai mung n rai, nga langai mung n rai nga ga ai. Tinang tsawra ai wa gaw myit chye ai, myit jasat, hkam sha chye ai, wang lu wang lang, sumru chye ai, dawdan chye ai hte gring dan ai shinggyim masha langai rai nga ai. Langai a wang lu wang lang hpe langai kaw nna hkungga magang, shada grau nna chye na hkat magang sha rai nga ga ai. Rai timung, anhte madu jan madu wa ni gaw, wang lu wang lang, awng dawm ai hku nna, myit sawn dawdan ai, galaw sa ai lam ni hpe i, kun dinghku shawang kata hta e jaw ai wang lu wang lang hku nna galaw ra ai lam hpe mung n mai malap ai. Tinang tsawra ai wa a wang lu wang lang awng dawm ai hku nna myit mang ai hkam sha ai lam ni hpe n hkungga ai sha, ma ja, tinang ra ai hku nna galaw shangun ai lam gaw kun dinghku hta e manghkang tam ai lam hte bung nga ga ai. Anhte kun dinghku kata hta e n ra ai, n byin gring ai mayak manghkang ni hpe e shaga la ai hte mung bung nga ga ai. Anhte madu wa ngu ai ni mung, tinang a madu jan hpe e, kun dinghku nta madu jan langai a lu gring ai lam hpe lu shangun ra ai. Madu jan mung madu wa hpe e dai zawn sha galaw ra nga ga ai, nga nna Chyum laika hta anhte hpe shadum da nga ga ai re. Tsawra ai nu wa hpunau ni, kun dinghku hte seng nna langai a ahkaw ahkang hpe e langai kaw nna myit malang ai hte jaw ai rai yang gaw, madu jan madu wa a lapran grau nna chye na ya ai, chye na hkat ai lam ni grau nna law wa na rai nga ga ai. Myit n dik ai, n chye na ai, sindawng ai lam ni yawm wa shangun nna grau nna, tsawra shawang sindun sumri myit gaw grau nna ngang kang wa na re ngu tsun n-gun jaw dat lu nngai law. Ngwipyaw Hkristan dinghku byin tai na matu, tsawra myit hta ngang ngang tsap ga lu, kanu kawa kashu kasha ni yawng, tsawra mazum nga ga. Dai ni na online tara laika sharin lamang hta gaw, wa sara daw kaba Gardner Charles Pu a Wenyi n-gun mungga kadun lamang hpe i hkam madat la lu na ga ai. Myit mang ai lam, hkum sa ai shang a shabrai kumhpa gaw si hkrung si htan rai nga ai. Wenyi a shabrai kumhpa gaw sak hkrung lam hte ngwipyaw simsa ai lam rai nga ai. Roma laika, daw kaba 8, daw kaji 6. Tsawra ai nu wa hpunau ni, anhte a kraw kata na myit mang ai lam ni gaw, simsa ai sak prat hpe jaw ya lu ai zawn, myit daw myit hten ai hte jam jau mung jaw ya lu nga ai. Kalam maran hpyen wa zawn, anhte hpe hkalem kau chye ai mung, anhte a kraw na myit mang ai lam rai nga ai. Anhte a kraw kata na myit mang ai lam ni gaw, anhte a hkam sha ai lam ni hte galaw sa ai lam hpe shabyin ya ai lam madung mung rai nga ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, Karai Kasang gaw anhte a myit mang ai lam hpe up hkan madu mayu ai hpe dum nga ga. Anhte simsa ai sak prat lu na matu, anhte a karaw hta sawm htap ai mingman lam rawng wa hkra, shabring ya mayu nga ai. Isaia laika daw kaba 26 daw kaji 3 hta, Madu e, nang gaw ngang kang ai yaw shada ai lam shatup ai ni hte, nang hpe kamhpa ai ni hpe hkum tsup ai ngwipyaw simsa ai lam jaw ya nga ndai, nga nna tsun da nga ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, anhte gaw hpring tsup ai simsa lam hpe n ra mayu ai rai yang, anhte a mingman lam ni gaw Madu Yesu a hpring tsup kaja ai hta mi maju jung nga lu hkra shakut ra nga ga ai. Anhte a mingman ai lam ni hpe Karai Kasang up hkan nga ai lu hkra, shi hta shakam sham ai myit hte hpang wa ga. Anhte a mingman ai lam ni hpe myit ru myit pu lam ni, hkrit karajawng masu magaw ai lam ni hte jahpring da ai rai yang, anhte hpe galoi mung karum la ai Karai Kasang hpe n kam n sham ai hte bung nga ai. Karai Kasang hpe kaja wa kamsham ai rai yang, masha ni hte kanawn mazum ai lam ni grau nna kaja wa hkra shakut ai hta, shi hte matut mahkai ai lam hpe grau madu shadan na rai nga ai. Karai Kasang gaw anhte a prat a matu ram mara hpe jaw ya ai wa rai ngu kaja wa kamsham ai rai yang, mungkan ga a arung arai ja gumhpraw ni hpe sha hkan dam ai hte, anhte a ten hpe shama kau na htang, shi hta grau kamhpa na rai nga ai. Anhte a shawng lam asak prat a matu kaja wa sha Karai Kasang hta kamhpa nga ai rai yang, anhte a makau hta byin nga ai lam ni hpe sha myit nna, sa nga na malai, shi hta manoi nga rai nga ai. Karai Kasang gaw anhte hpe tsawra nga ai, ra sharawng nga ai hpe kaja wa kamsham ai rai yang, masha ni anhte hpe yu htang kaba hkra, grau tsawra wa hkra shakut ai hta, ahten shama na malai, shi a tsawra myit hta kam shamyet nga na rai nga ai. Roma laika daw kaba 8 daw kaji 6 hta, hkum sai shang a shabrai kumhpa gaw si hkrung si htan rai nga ai. Wenyi a shabrai kumhpa gaw asak hkrung lam hte ngwipyaw simsa ai lam rai nga ai, nga nna shadum da nga ai. Tinang a myit ma ai lam hpe gara kaw maju jung na gaw, tinang a dawdang ai lam rai nga ai. Anhte a myit ma ai lam ni gaw, mungkan a lam, masu magaw ai lam, n kaja ai lam ni hta sha maju jung taw ai rai yang, kasa Petru a laika 1, daw kaba 5 daw kaji 8 hta, nanhte a hpyen wa ngu ai Satan gaw, kadai hpe kawa mayu sha kau lu na i, nga nna shabam ai, hkanghki ningwan hkawm manga ai, nga nna kasa Petru shadum ai zawn sha, anhte a myit mang ai lam ni hpe mung, anhte a hkam sha ai lam ni, anhte a hkumhkrang hpe shaden kau na ra ai. Dai majaw, nu wa hpunau ni e, anhte a myit mang ai lam hta kaja ai hte n kaja ai lahprang, Karai Kasang hpe kamsham ai lam hte mungkan lam hta ra sharawng ai lahprang majan gasat ai zawn, anhte shakut nga ra ai. Nanhte hta rawng nga ai Wenyi gaw, mungkan ga hte seng ai ni hta rawng nga ai Wenyi hta grau n-gun atsam kaba nga ai, nga nna Yawhan a shagun dat ai laika 1, daw kaba 4, daw kaji 4 hta n-gun jawt shadum da ai lam hpe dum nga ga. Karai a kashu kasha ni rai sai majaw, Chyoi pra ai Wenyi hta kabu awn sharawng ai prat de anhte hpe woi hkawm wa na matu, dai Chyoi pra ai Wenyi hpe lam woi ya na ahkang jaw nga ga. Kawa Karai Kasang hta anhte prat a matu hkum tsup ai masin nga ai hpe agam ga. Shi gaw tsawra chye dik ai kawa kaja zawn anhte a makau e tut nga nga ai hpe gam ga. Anhte a sak prat hta sambu nga na malai, shi gaw mahkra hpe dang lu ai wa, anhte a ntsa e salit dung ai wa rai nga ai majaw, shi hta gap shamet nna hkawm sa wa ga. Anhte a prat shawng lam ai myit mada shara mahkra a matu shi hta kaja dik ai, matsing nga ai hpe kam hpa nna, anhte a myit ma ai lam ni gaw shi hta mahta ai, shi woi awn ai myit ma ai lam tai wa lu hkra shagu nga ga. Chyoi pra ai Wenyi gaw anhte hpe simsa kabu pyaw ai sak prat de lam woi nga na galoi mung chying chying rai nga ai. Anhte hta shanu nga ai Kawa Karai Kasang a tsawra ai myit hta simsa ai myit ma ai lam lu la nna, kabu pyaw ai nhtoi ni hpe hkam la lu mu ga, akyu hpyi ya nga nngai. Madu nanhte hte rau nga nga u ga. Mahkra hta n chye ai Karai Kasang, Kawa, Kasha, Chyoi Pra ai Wenyi a shaman chyeju gaw, nanhte yawng a ntsa e yu hkrat nna, nanhte hte rau nga nga u ga law. Amen. Ya matut nna, Sara Jawn Nhkrai Mung Hkrang shana ya na, buga ntau lamang hpe hkap madat la nga ga. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ntau lamang hta gaw, Lungsha Yang Jau ginwang Nsi Yang mare hta shanu nga lai wa nna, Njang Dawng Jau a seng kaw shanu nga let i, magam bungli a majaw bang wa ginra kaw du taw nga ai Stephen Naw Hkum Sau Du gaw, shawng nnan hpan Madu Karai Kasang wa hpe chyeju dum dat lu nngai. RVM gam kun ni yawng ngwipyaw hkam ja nga mu ga, akyu hpyi hkrum ya dat ga ai. Tsawra hkungga ai shiga madat ramma shayi dang sha ni hpe kalang mi bai nye a ningmu hpe garan kachyan dat lu ga. Dai ni na anhte ramma nkau ni wa, laban shani du yang she magam bungli grau kyin la ai zawn hkrai rai nga ai hpe mu mada lu ga ai. Laban shani nawku jawng kaw du yu dat yang, asak kaba sai gumgai dingla ni hte Sunday school jawng ma ni she law malawng, nawku shang lawm ai lam hpe she mu mada nga ai. Anhte ramma ni wa, makam masham wenyi lam hta gaw n shakut ai sha, n hkru n shawp ai mungkan pyaw hpa lam ni hta she hkan hkingjawng shachyut hkat ai hpe gaw, jaw kaja ai amu magam lam gaw n rai na re. Nang ya ten hta gade pyaw daw kadaw ai mi rai timung, lani mi nang yak hkak machyi makaw hkrum wa ai shani, nang Karai Kasang Wa hpe myit dum wa ra na re. Dai re majaw, anhte ramma shayi shadang sha ni, myit malai n hpang hkrat ai sha, makam masham wenyi lam hta shakut sa wa ga ngu, shadum gun jaw dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Nmawk Jau ginwang Zaibru Yang kaw shanu nga nna, ya sumsan kaw du taw nga ai Francisca Jangma Bawk Jau gaw, hkungga ai nsen shapoi lamang ni hpe hkap madat la nga ai nu wa hpunau ni hpang de shana dat lu ai gaw, anhte shinglet hpe jasan jaseng lam galaw ya ai a marang e, hkam la lu mai ai akyu ni a lam hpe e, ngai madat la lu ai lam hpe, shiga madat ni hpang de kalang mi bai garan kachyan dat lu nngai. Shinglet hpe jasan jaseng galaw ai a marang e hkam la lu ai chyeju ni gaw, n-gup manam ai hpe hkyem sa shangun lu ai, shinglet ntsa hta bansi zawn kachyi chyi sha law nna kap ai bacteria ana kanu ni hte sha da ai malu masha, angaw angam ni hpe jasan jaseng kau ya lu ai chyeju ni hpe hkam la lu ai, wa uji bum machyi ai hpe shamai shatsai ya lu ai, shinglet hta kamu zawn hpraw rai kap ai lam ni hpe jasan jaseng galaw ya ai a marang e, hkyem sa shangun lu ai, hkumhkrang hpe mung grau nna n-gun atsam jat wa lu ai hte, grau nna hkam ja shangun lu ai chyeju ni hpe hkam la lu ai lam hpe, RVA nsen lamang hkap madat nga ai nu wa hpunau ni hpang de htawn shana dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Dingsing Jau a seng lana sara ninghtawn Hpalen mare kaw shanu nga ai Cecilia Maran Hkawn Nau gaw, shawng nnan Karai Kasang Wa hpe chyeju dum ai. RVA shiga hpe hkap madat hkam la nga ai tsawra ai nu wa hpunau hpung masha ni hpang de hpyi hkrum dat mayu nngai. Anhte Hpalen mare buga hta ya ten hta e, San Luka nawku htingnu hpe e gawgap nga ga ai. Lawan gawgap lu na matu kalang mi bai, alu madu nawku hpung masha ni hpe karum hpyi dat lu nngai. Anhte mare buga hpung masha ni gaw, yak hkak jam jau ai ni law ai re majaw, alu madu chyeju madu ni, nawku hpung masha ni law law karum la na hpe karum hpyi dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Ya matut nna, Sara Num Julia Ndawng Ja Ing shana ya na, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe hkap madat la nga ga. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na yung ngwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta gaw, yung ngwi shi Nlung Jahpa mahkawn dai, Nhchung Pan hte Krismas ngwi mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Shawng de Zaubung Jau Ginwang, Kai Hting mare kaw shanu nga lai wa nna, ya ten Panghkang Jau Aseng, Loi Je, Seng Ja Lawk, IDP camp kaw gan shanu shingbyi nga ai, Sarama Jacinta Lahpai Nangtawng kaw nna, mungdan a magam gun let sumtsan shara mi kaw du nga ai, Hpubawk Shang Hting Naw Ja, Kanau Nhkum Mun Awng, Hpupa Hpau Yam Bawk, Kanau Wa Hpai Hkawn Mai hte mungdan magam hpe gun hpai nga ai, kahpu kanau hpyen du hpyen la ni yawng, du nga ai shara kaw na hkap madat la lu mu ga, myit dum hpyi ya let n-gun jaw shakram dat ai mahkawn kumhpa hpe pyi shawn da nga ai. Waimaw Jau Ginwang hta shanu nga lai wa nna, ya Miwa mung Htingshung kaw du shanu nga ai Esta Dashi Hkawn Ra kaw nna, amyu hte mungdan a matu shawng lam hta shakut shaja ap nawng nga ai myu tsaw mung tsaw share ninghkring kaji kaba yawng hpe, Wa Karai Kasang bawsin makawp maga ya ai shingnyit npu hta shakut shaja hkawm sa lu mu ga ngu, kyu hpyi ya let mahkawn kumhpa hte n-gun jaw shakram dat nga ai. Shadau mare Lawk Langai kaw shanu nga nna, ya Miwa mung Lungchawn kaw du nga ai, Jan Teresa Nlam Htu Lai kaw nna, shawng nnan Karai Kasang hpe chyeju dum ai hte, ya ten Miwa mung Lungchawn Jau Ginwang kaw shanu nga ai, nawku hpung masha ni yawng, myit hkrum mang rum ai hte, makam masham lam hta rau sha shakut sa wa lu na matu, kyu hpyi ya let, yawng hkra ngwipyaw hkam kaja, myit ngwi simsa ai hte madat hkam la lu mu ga, mahkawn kumhpa hpe pyi shawn da nga ai. Zaubung mare kaw shanu nga lai wa nna, ya ten Loi Je kaw shanu nga ai, Rosalin Labya Bawk Htoi kaw nna, RVA magam gun ni yawng ngwipyaw hkam kaja nga mu ga hte, ya ten hta lam amyu myu a majaw, machyi makaw hkrum sha nga nna, myit kaji karen hkrum sha nga ni yawng, Karai Kasang kaw na shamai shatsai, shalan shabran ai chyeju ni hkam la lu mu ga, laksan kyu hpyi krum ya dat ai mahkawn kumhpa gaw, shiga madat ni yawng Krismas shata hta myit ngwi simsa kabu gara hkap madat la lu mu ga matu hte yawng hpe Happy Sweet December ngu shakram let, Nhchung Pan hte Krismas ngwi mahkawn hpe shangwi shapyaw ya dat ga ai. Shawng shai let pyaw nga, num ri sai wan mawng hkrat nga let simsa nga, gun kawa ni bung shi hte rau ga manawn nga, oh, laklai ai Christmas Day. Mungdan masha yawng hpe hkye hkrang la madan ya na, Karai Kasha shingtai Yesu mungkan ga de, shakrit shanem shinggyim hkum hpe dep raw let, nhtoi hte rau mani simsa sha lai wa sai. Oh, pyaw dik ai December. Ngwi pyaw nga u ga, simsa nga u ga, kabu gara myit hkrum myit ra hkam sa lu u ga, awng dang lu u ga, sut ring nga u ga, hkye la matu tut e shaman ya. Shingban ni hpung sawng nga ai Christmas December, nam u nam ji ni mung ten shawng shai let pyaw nga, num ri sai wan mawng hkrat nga let simsa nga, gun kawa ni bung shi hte rau ga manawn nga, oh, laklai ai Christmas Day. Mungkan masha yawng hpe hkye hkrang la madan ya na, Karai Kasha shingtai Yesu mungkan ga de, shakrit shanem shinggyim hkum hpe dep raw let, nhtoi hte rau mani simsa sha lai wa sai. Oh, pyaw dik ai December. Ngwi pyaw nga u ga, simsa nga u ga, kabu sut ring nga u ga, hkye la matu tut e shaman ya. Ngwi pyaw nga u ga, simsa nga u ga, kabu gara mahkrum myit ra hkawm sa lu u ga, awng dang lu u ga, sut ring nga u ga, hkye la matu tut e shaman ya. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.